Helang. Mme Mapaseka, o ska le ba nyewe na. Sia, wena bua ke tshebile manto ga ke ya tla utlwa wena wa kela ka mo. Ke batla re practice re gane di line pele go utlwena khotso ntate. Go le a tseba ke botsa gona gantle ntle kelelo ya mmaka molwe sebetsa jwa. Ha re loka. Ke tle le tripod. Sharp. Batswale a nang ke metsi. Tla wa yona se video. Mme Mapaseka. Mmaka molwe. E ka nnete. O batla mpona ke hlanya. O hlantswa ke Batla mpona ke o hlantswa. O tletse o tshape. Ha ba utlwa ka ha o tlo kgona o ka mpeka mona ha utlwa ha o tlo kgona o jikisa go le utlwa tona ke a tsama go itatena ngwane ba yo ba dile na he hona tjena nna ke utlwisise gona terama e kana ke ya Mmaka molwe ha eba utlwa ka ha o tlo kgona ho tseka mo ntwe tse gona ka malo ka itatela ina nna mate kamelo ha yo hai mo o ile kae o ile na he o no qetela o bona ngwane no mo le ka nko fela ke ba tlotse mo fofonela ke a o mama mme Mapaseka le lahla se ka batlagetse ha ba ke yona ntho tlo e philisa ka malo ye ke se swaki a watla ka sama ena ka tsela e ke bona o le ka yona tlhalo ya Saina mme. tlhalo yang Sign. ke tlhalo mmo nka ke se gona mo cross e nna Ile tse o tshwarela nna ha ke o tshwarela ke batla tsona ho tuna ke tsena le thomo Mmaka molwe o ile ka ha mathulana hawe o ile o na leng ha mathulana hawe go sa le nyewe o pause ska e cut Paseka o sietse mosebetsi ke monna ka wena ka moga o nna tatwa ka kenye monna hawa ke re mo Mmaka molwe Mmaka molwe o se ba ke tati o ska batla o bona hore na o tsebo thala Mongile e lo ga o tlhoga je o tlhogela nna ha go tloga ke batla utlwisa gona mona o close re nna ke tswa ke sena le thomo Mmaka molwe a ka nnete Mmaka molwe o kontjwetse o mphaqala ha mathulana mola ha o no lo nyalwa o ile o na le ha ke tlo saena le thomo le ka ka sana motlhaleng phento ntwe ke tseng makolo ya wa ha ke mothitseng wa reka ntlo eo yona le reng ka yona o loketse ke nka gala ba le ona ditshatse o tsona le ka fela tloa le ka fela o tsibe fela go gona le kamalo e se le ka wa no ya magoma le mafoga ne Paseka sharp